apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Teman-teman, sore-sore gini enaknya nyari takjil nih buat buka puasa entar. Nyo ah nyo, temenin Jamila nyari takjil teman-teman. Hihi. Di mana ye? Jalan terus aja deh, pasti nemu. No dia no ada si Mpok, tanyain ah. Pok, joget aja Pok. Pok pengen nanyain beli takjil di mana, Pok? Lah, bagaimana urusannya, Pok? Jam segini baru nanya nyari takjil. Lah iya. Lah ini mau depan maghrib. Lah, masa Tadi aja ya beli no cuma kebagian kolak doang sebiji. Lah kolak Iya, sebiji? udah pada habis. Ah, masa Bagaimana sih? Perasaan tadi Ayah masih ngeliat jam 3 sore dah. Lah, Mpok bagaimana? Tidurnya kelamaan. Lah iya. Iya, bagaimana udah Ah, ya udah deh, Po, coba pulang deh, pulang. Enggak, Ayah cari dulu yang lain. Iya, dia terserah deh. Iya, Po, makasih. Nah, ini ada si Mpo tanyain, "Pok, Pok, lagi ngapain, Pok? Pok, Ayah pengen nanyain yang jualan takjil di mana ye?" Ah, bentaran, bentaran ya. Ah, Nih, iya Ayah dah. lagi beres-beres dulu bentaran. Ah, iya, Tar Pok. dulu, tar dulu, tar dulu. Mau nanya apa? Ayah pengen beli takjil, Pok. Beli takjil? Lah iya. Lah ini udah pengen maghrib baru pengen beli takjil. Lah masa Lah bagaimana urusannya? Ayah aja dagang udah kelar no. Kagak ada Ih, sisa-sisaan, Lah Pok. kagak ada, Nyai aja udah dijemput no, udah pengen pulang no. Lihat no mobil aja no. Ya, No, bagaimana udah nih, jemput, Pok? no. Iya, Ya Allah, barang sebiji kagak ada, bagaimana? Pok. Kagak ada, Pok. Ya udah pengen pulang, lihat nih mo. Ayah udah dijemput sama. Cela, cakep bener mobilnya, Cakep Pok. ya. Lah emang bagaimana naiknya emang? Iya, makanya dari kemarin Ayah lagi bingung ini. Ya udah ya, Po, ye. Ah iya deh, ya hati-hati ya, Po ye. Iya, mudah-mudahan bisa Bye-bye. masuk mobil. Ah, iya. Aduh, di mana ya teman-teman? Noh, di sana kayaknya masih ada rame-rame dah, noh. Iya, noh, masih ada kok yang jualan takjil. Belah sono, noh. Nih pan rame nih. Nah, ayo dah ah. Kita beli. Siapa yang mau ditraktir Jamile? No, pan ada pan. Oi, Bang. Apa, Pok? Bang, masih ada takjilnya, pengen ayah borong ya, pengen beli semua. Lah udah habis. Udah jam segini ya udah siap-siap. Oh, masih ada. Lah jangan ini mah, ini mah sisanya ki buat aye. Lah iya. Lah iya, lah emang kagak ngeliat ini. Lah aye ntar bukan pakai apa? Lah nopan masih banyak, Bang. Masa iya di abang habisin semua sih? Lah ini mah aye kurang banget, Po. Lah ini ya, jangan kata empo nih, Po. No, tiga orang no. Tiga orang, tiga ondel-ondel belakang aye. Lah iya dia juga pengen beli takjil, aye kagak layanin. Lah datangnya udah kesorean. Ah, ya Iya, ampun. no lihat no, si abang bocil. Oh, udah pengen mewek aja ah, biar katanya mewek kayak gimana gi kagak ya kasih. Lah ilok aja kagak buka puasa. No lihat si empok udah maksa bener rumahnya. Lah masa ilok kolak aja ditawar 100.000, Pok. Saking sultannya dia tuh, Pok. Ya Allah. Tetep aja ya tolak, Pok. Nah oh no no, si empok yang ngatu lagi no malah judes banget lagi ya. Ya ampun, maksa-maksa bener nih ya. Lah makanya nih kata Aye ya, kalau pengen beli takjil Aye datangnya rada pagian, subuh Ya gitu ya, ampun, udah ya, ngantri di mari. Ribet bener dah, ilok udah kayak orang berobat ngantri. Lah iya kan makanya daripada kayak gini kan. Bang beli takjilan doang.